Ebitongo. Nki agokora nyuma? Chisatifigeti are korigia. Chisatifigeti? Eh, chi'omosacha oye chire nyomba aye. Mwana ema chisatifigeti Are bake- atakuoi? Esiekerete erumu ime bori nwaru. Abegete baka echabi okorwa. Igo igo nachinyora, nachinyora nasoka nachio gochia? Tasogeti nachio. Na omomani ochire gochia bonte ocherire Kai. mokaye ere goika omomani. Chisatifigeti? Inki aye gokorera? Omosike one amariogo arete nyomba gose Eh, ninki? eh, aa naye tokogenda gochia bwango aye. Aye kera egento no- Aye, no- tata. noborogi orengerereti. Yaya tata abanto bagochania mboboete. Bono okaratiga. Rinde nk- nkwomana mwarenge mokara mogataka kobwatana kabisa esegi enki enkiru. Tata koratiga naywo kwansi tiga torakwanere eke eke kere nyomba eke gese esiekerete nyomba nki are korigia. Oh, nki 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 acha koyeria chicertificate. Moise oyo Isaboke nere omotoma gose nki? Isaboke tari gocha asabe mama chicertificate chiang'ora buna Eh, amwete inche naki akamogachera. neboreiri nki atare gocha amboreri inche omonyene onye otagete ecertificate certificate ki echi atagete bono. Tinkomanya nchiri chiechio. Ochire komanya Gose bono- mokaya naende. Gose bono ne chititle deed atagete achi koonia oboremo, omanyete omoisia oyo nangosa. Ere ning'o ogosoa onye nyamusi tasoete? Tasoeti nyomba agacha gwesiekerera nonya na etageka, ere ning'o ocha gosoa iga? Omwana oyo ochire tari omochinga bori. Maete moga naende ninwe mogaseri Nyamusi, ng'a obeire omobe. Nyamusi arenge ase mokaye, na oyo nase mokogoti ominto are. Bono oyo nere ochire nekebemberi gocha. Inche yaani bono iga ase gekere nensabire amaboko korwa ase nyanchama. Enarenge egari bosongo nachete korosigwa etuki. Inkamanya korora nyanchama yaani atindete arete pi atete konta mpaka korwa chistairs. Tingochi komomiokia nkomokwanera, egatagete gontwoma ngoko na bono nachete ekemunu ngete nere namagoro. Ntete bono ontebie naki tokomokora. Nkwaroche riria yarenge nyomba iga buna kwamokasirete, okaramoita, akarachenchia ake igo, bono ochire ase are freedom. Yaani omanyete ogokwana igo mpaka naigwe enda yane ekogwanyuka. Naki ntaete koboria riswali, naki bono ngokora? Natemire, omwana oyo iga arenge amanyinga amabe, naki bono iga? Bono mama, ntaete nkoborie iga, nyanchama oyo iga eh, ekero atagete okonto korwa chistairs gochia inse, iga bori noyominto mama? Namanyinga pi iga? Okobekerwa abanto morabe mamanyinga angosera are lakini neba noborebi obo iga, iga taroche inche na oyomwabo. Togokwana igo. Aa mama. Togokwana igo. Inche noyomino. Naende. Oborebi obo nabwo bogerete akaba igo. Oborebi mama. Abarebi aba bamete abamwabo, tokwe gokuna nere ne efamiri ya omorebi. Lakini rora nyanchama, egatete gontuguta korwa chistairs. Nerengereiri sana obotuko, yaani obotuko obogima nerengereiri. Yaya nyanchama nomonene. Nyanchama nere omonene naye okomobwatia. Mokaya, Ewa. naki? Yeah. Ninkaranse nsa. Karibu. Asante. Naki kwabokire? Yeah, naki ote. Inche mbuya nde naki orosete iga. Bono nabokire. Naende ndi mambia nabo omorosoko. Taibo? By the way mokaya, naisaransire narengereire, rituko riria esitari nachete tincheti buya. Ng'a bokongoserete. Tinamokorerete kende rituko erio iga ang'aagete agatama. Bono ekero nachete ngakonyora, in short nobororo bwagerete, bosa bonyaberete. Akoirire egeka? Konya nsinyire naki ngochaka gosaba amabera, but nararero tiga inche ngotebie ong'abere korwa enkoro yao ime. Enchera eria gwachete okaigora enyomba igaa kwana gocha? Ritang'ani twachete togasiekera chingoko chiao, twachisiekeire gose nkabere gatato, na esabuki. Nanya korora omanyete monto ogocha gotwoma nyomba yane enchera enga buna eye. Abwo nagosete ng'abere. Enchera ende okonyora ore kogechiri sana. Ekero omonto angoseire nari nkogechigwa. Omonto nakogoserete riria? Eeh. Nyaboke. Nyaboke ongoserete. Achete akanyora kingosibia ebinto akaimokia esufuria akang'aka. Agantebia bakaba bakaba mura mbanya kobera aa. Nkaigwa na obororo inche ngasoka, ekero nairana timonyoreti eki naki angechete. Kwaenge kwaenge kwarenge koengecha engecha enchera gete iga, chachinde ngochia ore kwara. Tari mono. Omanyete, ekero omonto ore omoke nabo okonyora ebinto ebinge biagosoire omotwe, goikera ere kwara siba abanto batebe. Ekero omonto angechire. Okogechwa okogera kwa. Gwakuna. Kai. Tigocha kogechigwa rende sana? Nki kende orakore ekero kwagechigwa? Ekero nagechigwa, gose ngumana gose torwane amang'ana aywo ere. Nabo oroche igo mbuya. Lakini yaya onye bokongoserete, timokorereti kende oroche agacha akanywa, lakini nonya naye mokaye oigwe, ebinto biago ogokora tobwati mang'ana nonde, alafu omonto agoake nonya naye nki orakore? Aa kwana aye ekeene, eh, bosa inche by the way sikumfanyia kitu, mama omino achagete kondama inche ngakira, ngatira ngang'ea gokora ebinto biane, bagontebia sijui isabukete agacheti nyomba. Tintakeiri komenya, inche nkirete, nari nchagete gosibia ebinto isiko aria. Ngai nyaboke akorwa emokia esufuria embiro boronge boronge ang'ake nonya inki orakore gaki. Tata omanyete mbono nkorora, Nyamusi arenge omuya. Nyamusi nomuya orenge. Bono gwachakire komwancha ekero mwakamoberia amo nengabi mpaka akagenda. Nkonyora Nyamusi nomuya orenge, oyo ochire bono oyo ere, nkotobeka are ase flat. Aro esipidi yacheire. Esipidi eye yacheire. Aba abatindabera nere inche to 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 torakwana iga. Totuomana tore nere. Lakini aya nkonya koigwa, buna bono aye gwantebirie aye chicertificate Oyo ima. ogotuomana tore nere. Na mokaya nere nantebia enchera amochire mwaye aria. Ataete bono gocha kera omonto, mama naruka mama omorere, bono nonya atigareti onde taibo kare koigwana nere. Noroche tata ore? Nere namoroka omorere? Inche nanya korora Wa. nonya isaboka ominto, timanyeti gose namariogo amobekeire. Isaboka oyio nonya nere nkong'akania kare amaiso. Inche ninche agotianera bono. Gose eri eri twarogosana nere, obwoba bokamobwatete, nonya nere ninche morigi, tokwane, lakini Tata bwoba mbomobwateti, oria oerire bono obekeire flat. Eh, nabo nagotebia yaya takonya korengereria, kera egento okonya korengereria oborogi, amariogo, kiang'o, Nekeene, tokomanya. nekeene tata nkogotebia, nonya kong'a eng'encho nyancha amachire, terangokia. Tobwati keene aye. Tarakora nonya ne chiwiki ibere. Eh, nkoriginda omwana oyio, ng'ai gwateba agende gochia? Ochire mwamokaye. Mwamokaye ere orachire. Naende buna okomokwana motebie ingokore rinde komong'enta oria. Eh, amang'ana y'okong'enta karatiga, nkomokwanera ande, monyore na mosacha oyio aye mo- mo- moikaranse inse, erinde tokwane tomanye inki. Saboke tari gotoka rahisi, timanyeti gose enyomba akare, nonye komorora. Korwa mambia toramorora? Ti, korwa mambia gose ne chiwiki ibere chigochi koera ntaramorora. Kai. Intwe tinanya komorora. Omanye ng'a ntiga omosike oyo ochete iga iga natokonye. Eh, igo, kororekana gose bono ekebarua anyorire, omanyete omonto kanyuomire, goika ekarakari nabo oranyore onyorire ekebarua nabo agosoka gochia, naki atari kororekanera. Omoiseke oria yaya, oyo ochire mpaka okare gwesiekerera mi. Lakini egento eki ogosoa nyomba aa, nonya Musa rituko riria achete aa, are gocha okonyora ande nyomba, oagwaka hodi, osoa na amasikani. Lakini oyo ogosoa ekero ntaiyo. Oyo yaya inche timotageti inche nabatebi timotageti. Nkai egasoa mpaka aria ase nkare korara. No, inki ase ekerete omo bakabete echabu korwa omorango korwa nyomba Yaya. ngokong'onta Mm-mm. akirete. Mm-mm. Omwana oyo. Goika ring'ana eri ndire ndire buya. Eri notaka nkomo discipline inde. Before otaramonyora nkomo discipline inde. Aba nkomo Nkomoitane na oborebi boria bwaye mpaka akwe. Egwateba ngochi mwa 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 mokaya. Ochire mwa mokaya. Ng'a mokaya agochi korigia asomere. Inki agosomera mokaya? Tindi gosoa asoa iga. Naende amobwati, manye ng'a nki eke kiarenge. Ndiki kwanza ndarigie omoisia oyo, manye ng'a nere omotomete chicertificate, echiaki, nki are gochia gokorera. Naki akomotomete agocha asabe mama buna amoete, akomotoma achie gosoa mwa mama nyomba. Tiga orore aye. Bakere. Tiga orore, tiga tiga ndarabwatie eng'ana eye, kwanza tiga ndarigie saboke saii saii. Omorete bakaga. Ngocha ndaye eng'ana eye toyekwane.